Mae ardal y cyngor yma'n ferw unwaith eto prynhawn mae'r Gymdeithas wedi bod yn dosbarthu Gwobra. Mae yna 3 enillydd balch yma hyn. Llongyfarchiadau chi boes, gai sgwrs efo'r 3 o'ch chi'n eich tro. Logan i ddechrau. Logan Williams o Landeilo. Be di'r dystysgrif yma? Be ti di ennill heddiw yma? Ennill Gwobrau'r Dr Richard Phillips am myfyriwr o Naillai Prifysgol Aberystwyth neu Coleg Tregar. A gen Aberystwyth wyt ti? Do, newydd grafio Prifysgol Aberystwyth. A beth oedd rhaid ti wneud i ennill y wobr yma? Oedd rhaid cael cyfweliad gyda 2 unigolyn oedd yn gofyn cwestiynau am ryw o bethau o bywyd prifysgol, ffermio adre, ond hefyd gwleidyddiaeth a byd amaeth yn y cyfanrwydd. A beth ydy gynlluniad i rwan ta wedi graddio mewn amaethyddiaeth? Wedi bod yn ffodus i cael swydd gyda Dynbia a'r tîm amaethyddiaeth nhw, so edrych mlaen i dechrau gyda Dynbia cyn bo hir. Cyffroes iawn, mae llongyfarchiadau mawr i ti, off a chdi i ddathlu. Paid y symud eto i ddathlu, dwi'n ma'r ddau yma'r dan sio mynd i ddathlu. Rwan ta, y Davies sydd fan hyn, Llion i ddechrau. Sioe. Sut wyt ti? Iawn, diolch yn fawr chi. O le wyt ti'n dod? Biwla Castell Emlyn. Dim yn bell iawn, o lywydd y sir nawr, Na, mae David drws nesaf i wneud e, gwydwyr. A beth wyt ti wedi ennill? Cymdeithas tir glas o ran y camp seilage. A beth oedd rhaid wneud wedyn? Beth oedd y broses? When ni'n cystadlu o fewn y gymdeithas tir glas yn Aberteifi gyntaf o ran ffermwyr yn dod draw a judgeo'r seilage a o ran analysis a sut ni'n defnyddio'r seilage. A wedyn mynd mlaen o'r Aberteifi cystadlu yng Ngheredigion erbyn canol y sir a gogledd y sir. A ddim mlaen wedyn i'r cystadlu yn erbyn Enillwyr Cymru. A sut oes di'r brig ti'n meddwl? Dwi'n gwybod, ni'n cadw y system weddol syml, seilage a cec yn y parler, ni'n trio wneud y seilage gorau ni'n gallu'r, a cynhyrchu gymaint o'r lath a cig allan o porfa ni'n gallu'r. A be mae ennill hon yn ei olygu ti? Wel, mae'r teulu wedi cystadlu, wel, mae dad wedi bod yn gwneud y cystadlaeth un ys 1985, so mae fe'n, ni wedi dod mlaen i Gymru rhyw 2-3 gwaith o'n tro gyntaf ni ennill. Arferchog. Amser, Felly mae'n fuddugoliaeth deuluol mewn ffordd. Da iawn, lle mae dy dystysgrif di? Mae dad wedi'n getrio o drwm, mae'n getrio gyda nhw'n saff. Gadw fo'n saff. A dyma ni, mae Griff wyt ti de? Gwyn. Gwyn, o'n i'n gwybod yn dechrau fod Gwyn Davies wyt ti. Un o'r lle wyt ti. O, Llangeitho Tregaron. A lle mae dy dystysgrif di? A mam o hefyd. A mam pawb wedi mynd pe, gadw fo'n saff? Gadw yn saff, mas o dafarn. A myfyriwr wyt titho hefyd? O ia. O dafarn. O Happer Adams wedi gwafio lenni. A'r wobr ges di oedd Gwobrau'r Happer Adams? Do, Bill Ratcliffe, myfyriwr Happer Cymru. Be mae ennill yn unig olygu ti ta? Clodfawr, neis fod mam a dad wedi dod lan a gweld cyfryd dystysgrif. Falch iawn o hwnna ti dwi'n siŵr. Beth oedd rhaid ti'n neud te? Bach o gymysg o'r academaidd a unigolyn wedi rhoi mewn i'r Cymdeithas Gymraeg yn dros y ffin yn Lloegr yn Happer Adams. Fel llynedd, fe nathon ni codi yn agos i 2000 am elusen DPJ trwy wneud hanner marathon Caerdydd. Fa gwbl a wneud siŵr bod pobl Gymraeg sy'n dod i Happer yn cymdeithasu a wneud... Ac edrych ar ôl eich gilydd hefyd, mae hwnna mor bwysig. A wneud cymdeithas neis iawn yno. Da iawn. Ti dal i redag? O, ddim hyn o'n o. Na, dwi'n gwybod rhedag i ble ti'n mynd nesa. Mae di bod yn disgwyl amdano ni chwarae teg. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r 3 ohonoch chi, a gewch chi fynd rwan i ddathlu. Diolch yn fawr. Iechyd da i ti. Diolch i da.